Uill, anns an taigh-staile an seo anns na Hearadh, tha sinn a' dèanamh uisge-beatha, tha sinn a' dèanamh gin, tha sinn cuideachd a' reic an gin againn anns a' bhùth. Agus cuideachd, bidh sinn a' cur an gin againn air falbh dhan rìoghachd seo, agus cuideachd gu dùthchannan thall thairis. Tha dìreach còrr air 30 duine ag obair dhan chompanaidh. Uill, tha an taigh-staile air obraichean a chruthachadh anns an àite. Tha na daoine a tha ag obair an seo air sgilean ùra ionnsachadh an seo anns na Hearadh, agus bidh na sgilean sin aca airson a thoirt seachad dhan an ath ghinealach cuideachd. Tha an taigh-staile air daoine a thabhairt dhan àite, agus cuideachd, 's e àite math coinneachaidh a th' ann airson daoine bho air feadh an t-saoghail a' tighinn an seo agus a bhith ag ionnsachadh mu na Hearadh. Uill, tha na cànain eadar-dhealaichte cudromach. Tha Gàidhlig cudromach airson uaireannan, 's dòcha gum faigh thu cuideigin a' fònadh dhan taigh-staile agus iad a' cleachdadh Gàidhlig. Thig iad a-steach dhan bhùth agus cleachdaidh iad Gàidhlig. Airson dùthchannan thall thairis mar an Fhraing, a' Ghearmailt, agus cuideachd a' Phòlainn, tha feadhainn a tha ag obair anns an taigh-staile aig a bheil na cànain sin agus bidh iad ga cleachdadh. Uill, 's e Gàidhlig a tha sinn air a bhith a' cleachdadh ga bruidhinn an seo o thùs, agus 's e sin pàirt dhar cultar cuideachd anns an eilean. Agus tha e cudromach gun cùm sinn a' Ghàidhlig againn beò, agus sin ga teagasg dhan chloinn againn, agus ma dh'ionnsaicheas iadsan i is ma chleachdas iad i, 's dòcha gun cùm sin a' Ghàidhlig beò.